entendez, si vous entendez ma voix, n'endurcissez pas votre cœur. Aujourd'hui, si vous entendez ma voix, n'endurcissez pas votre cœur. Aujourd'hui, puissiez-vous écouter sa voix, ne fermez pas vos cœurs comme au jour de révolte, comme au jour de l'épreuve dans le désert, là où vos pères m'ont éprouvé et tenté, et pourtant ils voyaient ce que j'ai fait pour eux. Aujourd'hui, si vous entendez ma voix, n'endurcissez pas votre cœur. Car cette génération m'a irrité, et j'ai dit, ce peuple a le cœur égaré, et n'en pas reconnu mes chemins. Alors j'en ai fait le serment dans ma colère, jamais ils n'entreront dans mon repos. Aujourd'hui, si vous entendez ma voix, n'endurcissez pas votre cœur. Mais voici que pour nous, le Seigneur a établi un jour nouveau. C'est aujourd'hui où le Christ entre dans son repos. Et nous qui avons reçu sa parole, nous veillons dans la foi pour entrer avec lui au lieu de son repos.
Psaume 32. Entre tes mains, Seigneur mon Dieu, je remets mon esprit. Entre tes mains, Seigneur mon Dieu, je remets mon esprit. Criez de joie pour le Seigneur les justes. Au cœur droit la louange va bien. Chantez-lui un cantique nouveau, que tout auteur accompagne l'oration. Droite est la parole du Seigneur, et toute son œuvre est vérité. Il chérit la justice et le droit, de l'amour du Seigneur la terre est pleine. Par sa parole les cieux ont été faits, et par le souffle de sa bouche leur il rassemble dans des vêtements une outre, il met en réserve les abîmes. Qu'elle ait peur du Seigneur toute la terre, qu'il soit craint des habitants de l'univers. Il parle et cela est, il commande et cela existe. Il réjouit le cœur des nations, il empêche de danser les peuples. Mais le plan du Seigneur est à jamais, et les pensées de son cœur à journal. Heureux le peuple dont le Seigneur est le Dieu, la nation qu'il s'est choisie en héritage. Du haut des cieux, le Seigneur regarde et voit chacun des fils d'Adam. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui frôle le cœur de chacun, lui qui discerne tous leurs actes. Le roi n'est pas sauvé par ses grandes forces, ni le brave par sa grande vigueur. Mensonge qu'un cheval pour sauver, malgré sa grande force pas d'issue. Mais le Seigneur a les yeux sur ceux qui l'aiment, sur ceux qui espèrent son amour. Pour qu'ils se révèlent de la mort, les périr au temps de la famine. Notre âme attend le Seigneur, notre secours et bouclier, c'est lui. En lui la joie de notre cœur, en son nom de sainteté notre foi. Seigneur, notre amour, ainsi qu'en toi fut notre espoir. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles et les siècles. Amen. Entre tes mains, Seigneur mon Dieu, je remets mon esprit. Psaume 79. Pasteur d'Israël, écoute, toi qui mènes Joseph comme un troupeau, toi qui trônes sur les chérubins resplendis, devant Éphraïm, Benjamin et Manassé. Éveille, ô Dieu, ta réponse, et viens à notre secours. Seigneur, Sabaoth, fais-nous réunir, fais-lui de ta grâce et nous serons sauvés. Jusque à quand, Seigneur Dieu Sabaoth,
postérité de la prière de ton peuple. Tu l'as nourri d'un pain de l'âme, abreuvé des larmes sans mesure. Tu fais de nous une question d'angoisse, nos ennemis se moquent de nous. Seigneur, sors, fais-nous revenir, fais-lui de ta face, nous serons sauvés. Il était une vigne, tu l'arraches d'Égypte, tu chasses des nations pour la planter. Devant elle, tu fais place nette, prenant racine, elle remplit le pays. Les montagnes découvertes de son monde, et de ses pentes les cèdres de Dieu. Elle dresse sa branche jusqu'à la mer, et elle perd le poussait ses jetons. Pourquoi tu rompus ces clôtures, et tout passant du chemin la grappille? Le sanglier des forêts la ravage, et la bête des champs la dévore. Dieu Sabaoth revient enfin, observe les cieux et voix. Les îles de cette vigne protègera, celle que ta droite a plantée. Ils l'ont brûlé par le feu comme une ordure, au reproche de ta face ils périront. Ta main soit sur l'homme de ta droite, le fils d'Adam que tu as confirmé. Jamais plus n'iront loin de toi, prendre la vie pour n'importe ton nom. Seigneur Sabaoth, fais-nous revenir, fais-lui de ta face, nous serons sauvés. Rends-moi, Père puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour le ciel, Amen. Entre tes mains, Seigneur, mon Dieu, je remets mon esprit. Psaume 97. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite. Le son de sainteté. Le Seigneur a fait connaître son salut. Aux yeux des païens révélé sa justice. C'est la révérence, son amour et sa vérité. Pour la maison d'Israël, Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. acclamez le Seigneur terre entière. Éclatez en cris de joie. Jouez pour le Seigneur sur la harpe, au son des instruments. Au son de la trompette et du cor. Acclamez le roi Seigneur. Grande la mer et sa plénitude, l'univers et son peuplement. À la face du Seigneur, car il vient juger la terre.
Cantique de Jérémie, page 314. Ce jour-là, les enfants d'Israël reviendront, ils feront route en pleurant. À la recherche du Seigneur leur Dieu, ils soupireront après Jérusalem. Des brebis perdues, tel était mon peuple. Le berger les égarait, les faisait errer à travers les montagnes. Réjouissez-vous, triomphez, vous les ravageurs de mon peuple. C'est maintenant la dernière des nations, le Seigneur en fera un désert. Israël était une brebis égarée, pourchassée par le lion. Mais je le ramènerai à son partage, il sera satisfait et son iniquité ne sera plus. Les péchés de Juda, on ne les trouvera plus, car je pardonnerai au reste de mon peuple. Pour les siècles des siècles, Amen. De Saint Léon le Grand au 5e siècle, préparons-nous au pardon mutuel. Le Seigneur a dit : « Je ne suis pas venu appeler les justes, mais les pécheurs. » Il n'est donc permis à aucun chrétien de haïr qui que ce soit. Personne ne peut être sauvé si ce n'est dans le pardon des péchés. Et ceux que la sagesse du monde méprise, nous ne savons à quel point la grâce de l'Esprit peut leur donner du prix. Que le peuple de Dieu soit saint et qu'il soit bon. Saint pour se détourner de ce qui est défendu, bon pour agir selon les commandements. Bien qu'il soit grand d'avoir une foi droite et une saine doctrine, et que soit digne de louange la sobriété, la douceur et la pureté, toutes ces vertus demeurent pourtant vaines sans la charité. Et on ne peut pas dire qu'une conduite excellente soit féconde si elle n'est pas engendrée par l'amour. Que les croyants fassent donc la critique de leur propre état d'esprit et qu'ils examinent attentivement les sentiments intimes de leur cœur. S'ils trouvent au fond de leur conscience quelques fruits de la charité, qu'ils ne doutent pas que Dieu est en eux, et pour devenir de plus en plus capables d'accueillir un hôte si grand, qu'ils persévèrent et grandissent dans la miséricorde par des actes. Si en effet l'amour est Dieu, la charité ne doit connaître nulle borne, car aucune limite ne peut enfermer la divinité. Pour traduire en actes ce bien de la charité, mes frères, il est vrai que tous les temps sont bons. Et pourtant, les jours que nous vivons nous y exhortent particulièrement. Ceux qui désirent accueillir la Pâque du Seigneur, avec la sainteté de l'esprit et du corps, doivent s'efforcer avant tout d'acquérir cette grâce qui contient la somme des vertus et couvre une multitude de péchés.
Seigneur, et nous reviendrons vers toi. Renouvelle nos jours comme au jour d'autrefois. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Jésus remarqua un publicain, collecteur d'impôts, du nom de Lévi, assis à son bureau de publicain. Il lui dit « Suis-moi ». Abandonnant tout, l'homme se leva et se mit à le suivre. Lévi lui offrit un grand festin dans sa maison. Il y avait une grande foule de publicains et d'autres gens attablés avec eux. Les pharisiens et les scribes de leur parti récriminaient en disant à ses disciples « Pourquoi mangez-vous et buvez-vous avec les publicains et les pécheurs ?» Jésus leur répondit « Ce ne sont pas les gens en bonne santé qui ont besoin du médecin, mais les malades. Je suis venu appeler non pas les justes, mais les pécheurs, pour qu'ils se convertissent. » Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite les forces de salut dans la maison de l'ami de son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner d'affranchir la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen.
Seigneur, tu appelles les pécheurs pour qu'ils deviennent justes et les blessés pour qu'ils soient guéris. Nous te bénissons. Comme nous l'avons appris du Seigneur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu fort, Dieu éternel, regarde notre faiblesse. Pour nous protéger, étends sur nous ta main toute puissante. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Devant nous